Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersua kepada tuan dan puan yang sudah berada dalam kelas. Sila pastikan terlebih dahulu semuanya okey ke tak okey. Jelas ke tidak? Puan Doe jelas ke tak jelas Puan Doe? Puan Doe jelas ke tak jelas? Ya, semuanya clear ke tak clear? Sila pastikan dulu, sila. Jelas tuan-tuan ya? Semuanya okey ya? Okey, baik. Okey, kalau jelas, kalau clear, kalau semuanya terang, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mula kelas kita dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik, nampaknya saya masih belum dapat lagi nampak komen tuan-tuan ya. Oke, jadi pada pagi ini ada Puan Umi, ada Puan Nur Aini ya. Memang tak nampak komen tuan-tuan di tempat yang lain, tak dapat tengok. Masih belum dapat lagi ya. Oke, baik. Tapi tak apa tuan-tuan, insyaallah pada pagi ini
kita akan berbincang berkenaan dengan surah Al-A'raf ya. Pagi ini kita bincang ayat yang ke-9. Al-A'raf ayat yang ke-9 insyaallah ya. Al-A'raf ayat yang ke-9. Al-A'raf ayat 9. Oke. Waman khaffat ya, waman khaffat mawazinu mawazinu. Waman khaffat mawazinuhu faulaika allazina ya faulaika Oke, baik. Saya tulis dulu sampai sini ya, walaupun ayat belum habis lagi. Oke. Tulisannya nampak ke tidak? Tulisannya nampak ke tidak? Waman khaffat mawazinuhu faulaika. Nampak ke tidak? Nah, komen tuntun tak ada nampak dong, macam mana ya? Ada opaca, ahlan wa sahlan. Ya. Sila tulis dulu. Nampak? Boleh. Nampak ya? Oke, baik. Jadi ini ayat. Oke, jadi macam mana cara kita nak menterjemahkan atau cara kita nak memahami ayat ini? Baik, pertama, waman khaffat ya, ada wa maknanya dan ya, tak ada masalah, wa dan. Jadi ada man. Nah, man ini tuan-tuan, man ini ada banyak. Ada man istifham, siapakah? Ada man mausul, siapa yang? Ada man syarat. Man syarat itu siapa sahaja atau barang siapa atau sesiapa sahaja boleh. Nah, jadi kita mesti menentukan dia man apa, sebab daripada penentuan itu nanti dia akan mempengaruhi makna ayat yang kita bincang. Oke ya, baik. Sekarang man kira-kira tuan-tuan, waman khaffat mawazinuhu faulaika. Kira-kira man kita ni yang paling sesuai, man mausul ke, siapa yang? Man syarat ke, siapa sahaja atau barang siapa? Man istifham, siapakah? Kira-kira mana yang paling sesuai? Tulis. Yang join kelas tulis di ruangan komen. Ni man apa ni? Silakan. Man apa? Sila. Man apa? Oke, tuan-tuan menjawab man ini adalah man syarat. Oke.
Jadi kenapa pilihannya tepat kepada man syarat? Kenapa kita tak pilih man mausul? Kenapa kita tak pilih man istifham? Kan macam tu. Kenapa kita pilih man syarat? Jawapannya tuan-tuan ada di sini. Jawabannya ada di sini. Jadi apalagi kita faham ayatnya, terjemahannya. Wa man khaffat mawazinuhu faulaika. Jadi apa fa apa di sini? Ini kenapa ada fa di sini? Fa apa? Siapa yang dapat jawab? Fa apa? Bagi saya jawaban tuan-tuan. Ini fa apa namanya? Tulis di ruangan komen sini. Puan Doe, Puan Zainab, saya tengok komen di sini. Tak apa, saya tengok komen di situ. Sila jawab. Puan Mazna kata farobito. Farobito itu maksudnya apa tu? Berkait dengan apa Puan Mazna? Lebih disederhanakan bahasanya. Farobito itu fa berkenaan dengan apa? Iya, ya, dia berkenaan dengan jawab. Kalau ada syarat, ya, kalau dia man syarat, jadi kalau ada fa di sini pastilah dia fa jawab. Fa jawab. Fa jawab, ya. Oke, makanya man kita adalah man kita adalah man syarat. Boleh ya? Oke, kita teruskan. Waman dan barang siapa boleh atau dan siapa sahaja. Khaffat. Khaffat ini kalimah apa? Tulis di ruang komen. Suara saya bergaul. Tak apa nak baca. Tak mau baca ya. Mengganggu ke suara saya bergaul. Cuma kurang elok lah kan. Sila. Sila. Ya, fa'al apa buat lam ram laram? Fa'al. Iya, dia fa'al madi. Khaffat itu fa'al madi. Apa tanda madinya? Tamati. Tamati itu disebut dengan ta ta'nis sakinah. Tamati. Khaffat. Kalau kita nak cari kata dasar, cari dia fa. Cari dia fa. Kalau nak cari kata dasar. Apa makna khaffat? Apa maknanya? Tulis di ruang komen. Fa'al madi, apa maknanya? Tulis. Apa maknanya tuan-tuan? Fa'al madi. Apa maknanya? Iya. Oke. Apa makna khaffat? Khaffat itu ringan. Lawannya adalah sakulat. Lawannya sakulat. Khaffat itu ringan. Sakulat, ya, sakulat itu berat. Nah, oke. Kalau dalam bahasa Melayu,
kalau kita ikutkan, dia tak macam fa'al kan. Fa'al itu kan kalau kita maknai, fa'al itu kalau bahasa Melayunya kan perbuatan, kata kerja. Tapi dalam bahasa Arab tak begitu. Bahasa Arab luas. Bahasa Arab fa'al itu sangat-sangat luas. Jadi ada perkataan-perkataan yang kalau diibaratkan dalam kaedah bahasa Inggris, dia masuk dalam kategori adjektif, tapi dia fa'al. Kenapa dia fa'al? Dia mengikut wazan fa'al, selesai, itu saja. Ya. Okay. Khafat, ringan. Maka kita mesti cari tahu fa'ilnya mana, yang ringan itu apa, supaya dapat kita tahu memahami ayat. Cari fa'il. Kalau perbuatannya ringan, fa'ilnya ringan, apa yang ringan? Fa'ilnya mana? Coba tulis dulu. Sila. Tulis. Fa'ilnya mana? Khafat seringan. Saya tengok komen tuan-tuan di sini nih, dari depan. Soal di tempat lain tak boleh tengok. Oke, baik. Mawazinu. Puan Nur Ainiman, ya, Puan Umi Kalsum, Puan Dowe, ya. Apa? Mawazinu. Oke. Kenapa mawazinu? Confidence, kenapa confidence sangat kata mawazinu? Oke, mawazinu. Oke lah, dia marfu, makbul, diterima, dia marfu. Tapi sesuai ke dengan fa'al. Fa'al kita hiya. Fa'al kita domenya hiya kalau diikutkan, kalau ada dome lah. Adakah mawazinu ini adalah muannas? Tulis di ruangan komen. Sebabnya kenapa kalau ini? Khafat, sebab khafat kita hiya kalau diikutkan dome jawaz dia. Ya, hiya. Mawazinu ni adakah dia muannas? Kalau iya, kenapa? Kenapa? Kenapa muannas? Khawla al-azwa. Kenapa muannas? Iya ada tataknis. Maksud saya, kenapa mawazinu ni muannas? Iya, sebab mawazinu itu kan jamak taksir ghairu aqil. Mawazin. Ini jamak taksir. Jamak taksir ghairu aqil itu muannas lah kategorinya. Mufrad muannas. Mawazin. Apa makna mawazin? Timbangan. Ya, timbangan. Jamak itu. Timbangan mawazin. Wa man khaffat mawazinuhu. Terjemah. Wa man khaffat mawazinuhu. Tulis di ruang komen. Saya nak tuntut terjemah. Mohon maaf, pagi ini tuan-tuan nampak saya sikit-sikit.
Saya tak nampak komen tuan-tuan, tak seronok tak tengok komen. Tengok tempat lain tak nak keluar. Tulis waman khaffat mawazinuhu. Apa maknanya? Boleh ditulis apa maknanya? Tulis. Dan barang siapa timbangannya ringan. Oh, itu Puan Lam Ramlar. Barang siapa ringan timbangannya. Iya. Dan barang siapa yang ringan timbangannya. Timbangan apa itu? Berkait dengan apa kira-kira? Adakah berkait dengan timbangan sayur-sayur mayu kita belanja? Tak. Adakah berkait dengan timbangan berkait dengan perkara-perkara duniawi? Tidak. Ini berkait dengan satu masa di mana kita nanti dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Waman khaffat mawazinu, dan siapa sahaja yang ringan timbangan amal kebaikannya. Ya, siapa saja yang ringan timbangan amal kebaikannya, faulaika, maka nescaya, jawabnya apa? Faulaika, nescaya mereka itulah. Faulaika apa? Kita tengok. Faulaika alladzina khasiru anfusahum. Alhamdulillah. Faulaika alladzi khasiru anfusahum. Ya, anfusahum. Faulaika alladzina khasiru anfusahum. Nescaya mereka itulah. Ulaika, mereka itulah alladzina, isim mausul. Isim mausul. Udah ada khasiru kalimah apa? Jawab. Khasiru kalimah. Tulis Puan Rozia. Tulis. Fi'il madhi. Khasiru itu fi'il madhi. Kenapa fi'il madhi? Sebab sebenarnya asal perkataannya adalah khasira.
Ini asalnya. Khosiro itu wazan apa? Siapa yang tahu? Khosiro, apa wazannya? Jawab khosiru. Khosiru. Khosiro. Khosiro. Wazan apa? Wazan apa? Sila. Iya, tuh dia. Ini fa'il madi, wazannya adalah fa'ila. Fa'ila. Fa'ila fa'il madi. Tak ada perkataan lain kalau dia fa'ila. Fa'ila dia isim, tak mungkin. Fa'ila dia fa'il amar, tak mungkin. Mudhari' mana ada? Sebab wazan fa'ila, wazan fa'il madi 3 huruf. Jadi fa'il madi kalau dia 3 huruf dia ada 3 wazan. Fa'ala, fa'ila, fa'ula. Antara satu daripada 3 tu. Macam itu ya. Jadi kalau tuan-tuan tahu wazan, apalagi tuan-tuan hafaz wazan, dalam ingatan tuan-tuan ada wazan fa'il madi yang 9, tak perlulah yang berbelas-belas, 9 dia. InsyaAllah membantu tuan-tuan hadap yang mana madi, yang mana bukan madi. Okey, baik. Jadi khosiro ni asal dia fa'ila wazannya. Lalu khosiro, kenapa jadi khosiru? Kenapa khosiro ni ro-nya jadi ru? Alasannya simple. Kenapa? Tulis di roh. Nah, sentiasa diulang-ulang. itu banyak putar situ je tu. Kenapa jadi khosiru? Kenapa khosiro yang asalnya dia baris atas mabni alal fathi, lalu kenapa jadi berubah jadi dhammah mabni alal dhammi? Kenapa? Jama' Porozia? Iya, sebab apa? Kenapa? Kenapa dia berjadi baris depan? Yang asalnya mabni baris atas, kenapa jadi baris depan? Litisali biwawil jama'. Kerana dia bersambung dengan waw jama'. Jadi kaedahnya dalam fa'il madi, kalau dia bersambung dengan waw jama'ah, maka mabni baris depan. Begitu. Jadi khosira jadi khosiru. Simple je sebenarnya perkara-perkara ini kan. Cuma kadang kita terlepas pandang, kita terlalu pening, padahal dia taklah serumit yang dibayangkan. Jadi kerana ada waw jamaah, maka jadi ru. Begitu. Okey. Dah, boleh insyaAllah ya. Okey tuan-tuan ya. Tulis di ruang komen, jelas ke tak jelas. Jangan kita kata sebab fa'il madinya jamak ya. Jarang orang menyebut begitu. Tapi kalau kerana bersambung dengan waw jamaah, itu majority begitu. Kalau kita sebut fa'il madinya jamak, jarang orang sebut begitu. Ya. Jelas. Okey, kita teruskan. Mereka itulah orang-orang yang khosiru, asal kata khosiro. Apa makna khosiro? Tulis di ruang komen.
Apa makna khasira? Apa makna khasira? Apa makna khasira? Apa makna khasira? Oke, tuan-tuan jawab rugi. Rugi kan? Nah, oke, rugi. Nah, sekarang kalau rugi, soalan saya ada maf'ulnya tak? Saya tanya bukan fa'il, saya tanya maf'ul. Saya bukan bertanya fa'il, saya tanya maf'ul. Ada maf'ul tak? Tulis. Ada. Okey, ada. Kalau tuan-tuan kata ada, jawab lagi. Mana maf'ulnya? Kalau memang ada, maf'ulnya man. Jawab. Okey. Deal. Deal ni. Kita dah deal ni. Bahawa anfusa ni dia adalah maf'ulun bih. Ya betul, tak salah lagi. Markah 100 untuk tuan-tuan dan puan-puan ya. Lalu anfusa dia kan mansub, makanya dibaca anfusa. Okey, dia jadi maf'ul daripada fa'il khasiru. Apa makna anfus? Anfus itu maknanya diri. Anfusahum, ya diri mereka sendiri. Okey, sekarang soalan saya adalah kalau memang anfus ini adalah jadi maf'ulun bih, suai tak terjemahannya rugi? Suai tak terjemahannya rugi? Sesuai ke tak sesuai? Sesuai ke tak sesuai? Macam mana tu? Sesuai ke tak sesuai? Sesuai ke tak sesuai? Ya, makanya khosiru itu bukan rugi. Bukan rugi, tapi tapi apa? Tapi apa tuan? Ya, merugi. Merugikan. Ini yang paling cantik, yang paling sesuai. Ulaika, mereka itulah allazina, orang-orang yang, mereka itulah orang-orang yang khasiru, merugikan. Fa'il ni mana?
fa'ilnya waw jamaah. Waw jamaah kembali ke sini. Waw jamaah kembali kepada allazina. Oke. Jadi mereka di dalam khosiru ini tak perlu kita terjemahkan lagi. Jangan diulang-ulang sebab ada allazina, orang-orangnya. Mereka itulah orang yang apa? Orang yang merugikan. Begitu. Oke. Mereka itulah orang yang telah merugikan dirinya sendiri. Mereka itulah orang yang telah merugikan dirinya sendiri. Nah, oke ya, paham ya? Mereka itulah orang yang telah merugikan dirinya sendiri. Jelas ya? Tulis di ruangan komen setakat ini paham ke tidak? Jadi kalau terjemahannya rugi, ya kalau dia tak ada maf'ul, mantap. Mereka rugi, orang faham. Tapi kalau ada maf'ul, jangan digunakan rugi, tapi kita gunakan merugikan. Itu yang lebih sesuai. Oke, baik. Apa sambungan ayatnya? Ya, apa sambungan ayatnya? Bima kanu bi ayatina bima kanu bi ayatina alhamdulillah. Bima kanu bi ayatina yazlimu. Bima kanu bi ayatina yazlimu. Oke. Bima kanu. Nah, ini nak menunjukkan apa nih bima kanu nih? Menunjukkan perbuatan yang sudah-sudah. Menunjukkan perkara yang sudah berlaku. Dari mana kita tahu begitu? Maksudnya dia pakai kana. Dia pakai kanan. Ini nak menceritakan alasannya. Jadi apa namanya? Siapa sahaja yang ringan timbangan amal kebaikannya, mereka itulah orang yang telah merugikan dirinya sendiri, kan begitu. Nah, bima kanu kerana dulu. Bima kanu kerana mereka dulu. Bi ayatina. Apa maksud bi ayatina? Tulis di ruang komen. Tulis. Tulis. Iya, dengan oke. Terhadap lebih cantik. Nah, dengan oke. Terhadap lebih cantik. Ya, oke. Ya, dengan ayat-ayat kami boleh. Terhadap paling tepat lah. Nah, jadi kerana mereka itu terhadap ayat-ayat kami, apa? Bagaimana perlakuan mereka terhadap ayat-ayat kami?
Yazlimun. Ini kalimat apa nih yazlimun? Yazlimun kalimat apa? Yazlimun kalimat apa? Yazlimun kalimat apa? Yazlimun kalimat apa? Ah? Kalimat apa? Iya, fa'al mudhari'. Yazlimun fa'al mudhari'. Oke. Kalau yazlimun adalah fa'al mudhari', apa makna yazlimun? Apa makna yazlimun? Nah, itu mudah aja tuh, taklah susah. Apa makna yazlimun? Apa maknanya? Puan Nurul Nur Hawa, Puan Misalmah, mereka ingkar, mereka zalim. Yang lain? Yang lain? Mereka menzalimi. Sebenarnya memang makna asalnya zalim. Oke, sebenarnya memang makna asalnya adalah zalim. Tapi kalau zalim kepada ayat itu kurang. Menzalimi ayat sebenarnya tak ada masalah. Orang faham je sebenarnya maksud sebenarnya itu. Cuma pemilihan kata itu kurang cantik lah, kurang sesuai. Sebab yang dizalimi itu ayat. Jarang itu berlaku terjemahan begitu. Yang paling tepat adalah pengingkaran, mengingkari. Itu yang paling tepat. Mengingkari ayat-ayat. Kalau menzalimi ayat-ayat jarang kita dengar. Betul tak? Betul ke tidak? Tulis di bawah komen. Ke saya saja yang berfikir macam tu. Nah, kalau menzalimi orang lain, menzalimi diri, mereka zalim, okey lah. Tapi kalau menzalimi menzalimi ayat, saya jarang mendengar itu. Betul ke tidak? Zalim itu kan maknanya makna yang luas. Zalim itu kan makna luas. Ya. Orang faham apa maksud menzalimi ayat itu, orang faham. Cuma penggunaan kata ini kurang sesuai. Okey ya. Jadi mengingkari. Ya, kerana mereka mengingkari ayat-ayat kami. Selalu mengingkari. Bima kanu bi ayatina yazlimun. Itulah kerana apa yang telah mereka perbuat. Kerana mereka selalu mengingkari ayat-ayat. Dah. Okey? Boleh ya? Okey, baik. Okey tuan-tuan. Itulah perbincangan ayat kita pada pagi ini. Jadi kesimpulan ayatnya kalau kita ikutkan, kalau kita nurutkan dari awal tadi, wa man khaffat mawazinuhu, siapa sahaja yang ringan timbangan amal kebaikannya, faulaika alladzina khasiru anfusahum, mereka itulah orang-orang yang telah merugikan diri mereka sendiri.
bima kanu bi ayatina yazlimun, karena ya mereka selalu mengingkari ayat-ayat kami, ya, karena mereka selalu mengingkari ayat-ayat kami, atau karena mereka selalu mengingkari ayat-ayat kami. Dah jelas insyaallah ya. Oke, untuk ayat kita pada pagi ini, kalau jelas, kalau clear, tulis di ruang komen alhamdulillah. Boleh ya? Insyaallah ya. Ada perkataan-perkataan yang perlu kita buka kamus. Ini dah siri yang ke-150. Sejak bermula kelas kata dasar, ini dah siri 157. Tak tamat-tamat lagi. Rasa-rasanya lah, kerana dah 157 minggu, itu pun tak kira cuti lagi kan. Rasa-rasanya dah banyak vocab tuan-tuan. Betul ke tidak? Dah banyak kan tuan-tuan kan vocabulary-nya kan. Jadi ada perkataan yang perlu buka kamus, ada yang tak perlu. Macam ini, yazlimun ni tak perlu buka kamus lagi. Anfusa ni tak perlu buka kamus lagi, selalu jumpa. Mana lagi? Ayat ini tak perlu buka kamus. Khasiru boleh buka, boleh tak buka. Ada yang dah tahu, ada yang belum tahu. Okey? Jadi kalau kita terbiasa membaca, terbiasa tengok kamus apalagi perkataan itu popular, insya-Allah. Ya, insya-Allah kalau rajin, insya-Allah Allah mudahkan ya. Okey. Itu saja rasanya kelas kita pagi ini. Ada lagi tuan-tuan? Okey, tak ada ya. Jadi kita tutup kelas kita pada pagi ini. Kita cukupkan sampai di sini. Jazakumullah khairan katsiran atas ikut serta tuan-tuan. Saya mohon maaf sebanyak-banyaknya atas keterlambatan pada pagi ini untuk live. Ada saja yang apa namanya itu yang berlaku ketika nak live itu macam-macam ya. Oke. Semoga apa yang tuan-tuan usahakan Allah mudahkan, semoga sentiasa diberkahi dan Jumaat mubarakah. Ya, salam Jumaat untuk tuan-tuan dan puan-puan semua. Insyaallah kita jumpa lagi minggu hadapan kalau tiada halangan, insyaallah ya. Terima kasih banyak dan kita tutup dengan membacakan alhamdulillahirabbil alamin, doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.